Nggak ada. Ikannya saged kuatang ya, Bu? Ikan-ikan ini. Jadi sepanjang niki. Sepanjang sungai, Mbak. Sungai niki. Macam-macam ikan Ibu. Ikan bader. Lele ngadepi lawon ku. Nggih. Sampai uageng ngoten Bu, Ibu. Lele tunggu, Mbak. Mame roti. Oh, mame roti. Nggih. Oh, nggih. Roti mboten niku, mboten betul. Ikane niku nggih terus teng mriku nggih mboten dipundhut napa? Mboten, Mbak. Mboten nggih. Ulama jahit, Mbak. Oh. Biasanya mboten enten ulama. Oh, biasanya mboten. Oh, sih pas bapain niku 3 dinten Mbak mboten enten ulama. Iki lebih kathah wae. Oh, dadase kuatan iki terus mboten wonten mboten. Sering ngoten niku, Mbak. Oh, Nggih. nggih. Kuatah. Kalau es blewah, Bu. Iya, Masya Allah guys, ikannya banyak banget di sini. Ada yang terapi ikan, ono sing terapi ikan, ono sing mandi. Loh, ikannya banyak banget. Lagi. Wah, tek sing ireng-ireng ku mau. Bisa kopi. Kalau mame bunda. Oke guys, sekarang aku mau menuju ke ini. Banyak kawanan kelelawar. Masya Allah guys, bisa kalian lihat guys, ribuan kelelawar guys di sepanjang sini guys. Jadi mulai dari sini sampai saya mau coba mendekat dulu guys. Masya Allah guys, saya baru pertama kali lihat kelelawar sebanyak ini guys. Luar biasa guys. Nah di sana guys ada ikan lele, ukurannya cukup
besar banget dan panjang itu guys. Ikannya sebenarnya macam-macam guys di sini. Ini ikan lele ukuran besar, ini yang kecil-kecil banyak banget. Loh, di sana juga banyak banget guys, macam-macam ikan. Mitosnya ikan-ikan di sini tuh nggak boleh dimakan guys. Loh, jadi ini pas di guanya guys. Nah di atasnya sini ini kawasan kelelawar ribuan banget guys.